Halime, kızım, son kez derim. Otağıma geldin. Anlarım, Selçuklu soyundansın. Süleyman Şah'ımın gelinisin. Lakin mahremime kimden izin aldın da geldin? De hele. Aytuğ'un Hatun'la konuşacaktım beyim. Ondan geldim. Beyim. Saadettin Köpek. Askerleriyle obaya geldi beyim. Ne? Halime Sultan, siz biraz istirahat buyurun. Aytuğ'un Hatun az sonra sizi görmeye gelecek. Banu Çiçek. Halime Sultan'la ilgilen. Derhal beyimin otağını terk edesin. Neden bana yardım ettin? Halime Sultan, sana hürmetim vardır. Bunu çiğnetmeyesin. Git buradan. Senin yüzünden beyime yalan söylemek zorunda kaldım. Niye? Niye benim için beyine yalan söyledin? Senin bilip de demediğin ne var Banu Çiçek? Git dedim Halime Sultan. Git, yoksa fena olacak. Şimdi artık Noyan yok. Zafer var. Sizi zafere götürecek nökeriniz Tangut var. Sözüme karşı çıkacak olan var mı? Varsa erkek gibi çıksın karşıma. Dodurgalılar! Çok şükür iki devlet arasında sulh olmuştur. Bu ne kutlu bir gündür. Lakin Emir Hazretleri, biz biliriz ki esir değişimi şerefli askerlerle yiğitler arasında olur. Lakin bu Moğol iti bizim kardeşlerimize, analarımıza, bacılarımıza kıymış bir katildir. Onun cezası şimdi bu meydanda verilecektir. Çok geçeri! Çok geçeri! Çok geçeri!